Kami sampai ngajeng titiang nunas geng rena pangampura banget. Sadurung puniki titiang pacang nincap wénten atur ngiring sareng sami taler nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, narap antuk Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, ngajeng wénten ring panglingsir titiang makasami niki ring jero Bangli, sakadi sané sampun sida kidung kadi mangkin. Titiang nyadé puniki titiang madué upah niki. Titiang keponakan. Ini titiang ring Gianyar, titiang ring pas niki ring Gianyar pula. Nah, niki sami niki saking sampan niki nambah niki. Kaping ajeng niki pisan titiang matur, niki matur suksma manah. Duaning sampun Iratu makasami sida tedun ngrauhang minakadi titiang madué aji puniki kawéntenan ring sajeroan pamargi sané sampun buat tur sané sampun margi. Kaping ajeng pisan titiang wantah prasida matur suksma taler nunas pangampura banget ring panglingsir titiang makasami duaning sapunapi titiang madué keponakan kadi mangkin sampun dadosné, nah, ngwéntenang kadi wau pamargi alaki rabi sapunika titiang terus sampun pamargi wau taler nénten surut titiang nunas pangampura banget menawi wénten iwang sajeroning pamargi titiang madué keponakan. Taler nénten surut titiang wastané nunas restu, doa restu ring sajeroning pamargi titiang madué keponakan sareng mantuk Wayu Nanda mamargi antar becik ring sajeroning pamargi. Taler panyanggra sané indik genah, wénten sungguhan matra wau sampun titiang nunas pangampura banget kirang langkung niki. Wénten akéh titiang matur, ucap titiang wantah prasida matur suksmaning manah. Ring sajeroning sampun panglingsir sida tedun kadi mangkin, titiang keponakan. Gurune kadi ring Opo Dwi. Inggih kadi nika nenten titiang banyak atur. Bos wénten yang kadi ampun titiang, monggo. Wantah punika titiang sida matur, kaping ajeng titiang suksmaning manah punika. Ring Opo Dwi sané lungsur titiang doa restu. Janten sampun bénjang kapungkur, janten pamargi pacang wénten tincap ring niki titiang mugi wénten atur malih. Nggih. Titiang makasami kadi nika titiang sampun matur, kirang langkung titiang nunas geng rena pangampura banget. Tidak titiang untuk kamu santai. Nggih. Nanging sadurungne taler iring sareng-sareng ngrastiti nunas ica, dumugi sareng sami ngamanggihin karahayuan, kaslametan, tur napi sane dados pabuat keluarga riki, keluarga ring Bangli, taler alit-alit makakalih, prasida kadagingan antuk malarapan ngaturang puja pangastuti. Om Swastiastu. Inggih, ini ajeng ring para panglingsir. pamekas ring panglingsir ring puri driki, Raka Rai, sané ten olih Ida Agung, titiang nyarca, napi malih titiang wau nembé niki. Sané gumanti kusumayang titiang. Suksma puniki indik panyanggra, panyapa, taler suga sampun, taler katur, lan sampun tunas titiang, nika suksma banget punika. Nah, pamekas kawéntenan mangkin puniki punapi ya, sampun kadi masiramé sabun kadung bela sampun mamargi sapuniki kan sampun kadi napi wastané sampun keluarga wastané puniki. Nah, kaon becik kirang langkungné nak kedrué. Kawéntenan kadi keluarga. Nah, niki nak kami wantah keluarga kecil satu pekarangan niki sané rauh mangkin puniki mangda uning lah. Niki minab keluarga riki durung tatas uning niki merupakan niki. Nggih, belin titiang niki. Niki anggéna prahaji gitu. Taler kantun satu pekarangan. Nika anggéna prapeka. Nika sepupu mamisan niki. Ya, dan nah, niki anggén tiang, anggén keponakan, anggén tiang, kénten niki. Anggén tiang keponakan. Ya. Niki misan tiang niki. Nah, niku belin tiang. Ya. Niku ajin tiang. Nah, niki kantun paiketan satu keluarga, satu rumah ya. Nah, niki ibuné niki, nuningin ibunya dia, ya, dan kepisanan mangda uningin lah. Nak duaning sampun keluarga, ya. Nah, nika ampun, pemantene, nah, ngiring ya. Tapi pengrastiti, manut napi ya. Mangda ja prasida langgeng kan, asapunika pinunase. Langgeng tur bahagia, ya. Mantep mendasar antuk pangrastiti tur ngusaha punapi diantukin dados doa manten. Nah, di pangajani karena udah menjadi bagian keluarga, Aji, itu Ki Murah. Nah, kéngkén juga artinya mungkin Aji udah tahu lah dalam namanya berumah tangga pasti ke jelek melah sebet demen nika pasti berdampingan nggih. Jangan sampai kau mangkin karena terasa masih kelihatan cantik, memang terus semua indah, tapi kebenjangan karena sudah usia termakan waktu mungkin anu, biar tetep lah. Artinya Aji nitip pekan Aji nih, Ki Murah, tolong jaga. Taler Aji niki, semua niki keluarga niki, niki. Tadi keponakan tiang niki terus terang manten anak agak manja niki. Minab napi pateng dah tadi semakin. Napi ya, nak samian. Niki dia juga punya anak sepupu niki, sepupu ragane seumuran niki. Pateh tadi, kadang pun manja. Hanya nika ten dados anu, karena mungkin zamannya kadi ada punika, gitu. Makanya tiang nunas mangkin ring keluarga niki punapi ja antuk. Artinya mungkin wénten kekurangan atau napi-napi ketunanipun melaksana, artinya niku tolong dikasih tahu, dibimbing lah secara baik-baik gitulah lah. Hanya Aji kita walaupun bagaimana tuh supaya dijaga kerukunannya. Pang langgeng, mudah-mudahan napi men anu kebangun pang cepet lah punya, maksudnya Aji tuh mbak cucu gitu. Sebagai pengikat, ya, kan itu masih mon-monan gitu ya. Ya kan? Nah, untuk mempererat niki, ya kan? Ya. Nah, artinya nika pun ngaledangan niki, sareng biang-biang niki, ya, jadi niki, bukan tiang kadi asapunika, kawéntenane ampun jo Aji niki berusaha susah payah, mangda prasida kane, nah, mengenyam pendidikan, napi luwih mangda kebenjangan becik, koden nak nika punapi ampun jo usaha kekirangan nika pasti selalu ada. Nah, nika teh mawinan nika tunas ring keluarga niki tetep lah menuntun lah kami. Nah, niki. Nika pun suksma puniki. Taler ledangan sané wau minab to agak telat niki tiang ngrauhin. Karena niki ampun kawéntenané ring marginé nak macet. Nggih. Macet luar biasa. Ledangan tiang niki anggéna Aji. Prah Aji niki adiknya tiang kini. Niki. Nggih. Anggéna tiang Aji adéanga tiang. Nah, kadi sapunika, malih pisan titiang nunas kirang langkung ngiring duénan. Ngiring duénan, duaning samping sampun niki mawasta masikian dados keluarga. Nah, indik ka pamargi kabénjangané nika, Aji ampun ngeton sané wau kawéntenan nika, sedeng mungkin ampun. Ledangan taler indik penyapu penyanggur sané wau ring Bangli kawéntenan agak kénten. Ledangan, jadi kami duénan. Kadi sapunika kan jalan. Inggih, mantah kadi sapunika, sané prasida tiang kénten aturang malih pisan Aji ngaturang apa, mengucapkan selamat. Selamat menempuh hidup baru. Mudah-mudahan apa yang menjadi tujuan napi sané kapatitis karencana mugi prasida kadagingan. Nggih. Nggih, suksma. Ledangan ini galah. Jin, ya. Kalau langganan titiang lah, Bu, puniki. Nawang, titiang, titiang. Titiang nak kaget, hari ini, gitu kan. Ngobrol, bareng, bareng. Tadi, wénten tadi. Wali udah tujuan titiang ke puri. Durian salah bisa, tadi itu mau sampun warga, gitu. Pasrah, gitu. Itu, ada benar kamu sangat, dan titiang lah, tapi ya, titiang jadi satu dan lain kita. Jadi salah-salah lebih enak. Sama kan ya. Nggih, titiang itu nomor betul. Nggih. Wah, kan. Pada menika prasida puput anggit ya. Nggih. Niki sampun sida ngrauhin mangkin acara. Oke. Wau sampun suksmaning manah pisan titiang. Sing bapak titiang, bungut titiang, bungut cucu duwe, kami baos wau nika sampun becik, niki sampun patut, niki wastane anggen contoh nika sampun raket dadosne unik niki wastane. Paiket sampun sangkan alit niki sareng kalih niki titiang sami. Suksma manah. Alhamdulillah, Ibu Ayu, yang itu, aksi ring pengungsi duwe makasami. Yang tadi benang ajak jalan mangga wapisan, celupan tadi pengasan lingsir, mangga jati-jati, murah sampai mangkin, sampun jaga. Tapi wastane malih titiang nika nak ten ngantuk kan, kan, apisan. Nah, celuk tadi benang selawan daun. Yen wenten ne, tapi wastane nak nggih jak cedok nika, jebos jak cedok ten pasti kan wenten kadang-kadang makapluh. Nah, nika patut ngiringan raosan sareng kalih, sareng ngaji, aji niki, aji nika. Nah, nika patut anggen anu penuntun mangda sida lurah sareng Dewa Ayu langgeng. Cukup ing ngasane. Nggih, jadi titiang makasami kadi nika, pengisi titiang sami. Nggih, ya mangkin, yuan sampun luput, sampun kalah kadi mangkin. Acara istilahne kawenten undang singkat. Ah, saman sapunika. Niki pamargi niki keluarga, nak kari satu keluarga kan, anak. Nggih. Dia sih yang nyampur banyakan. Adat, acara adat dinas, yo. Dia nak ngayah ring adat, cukup. Yos, yos, niki sekomnya tiang niki, dados rama niki tiang, ya. Dados ajikné, ya. Niki kari kekeluargaan, ya. Nggih, suksma. Nggih, sareng sami, bagi titiang, nggih, duang sampun puput, ngiring jauh mangkin sampun galah taler, jadi pacang katur luhur sumatra, itu merekah. Luwih napi jasa wénten? Yang wénten masodang. Ledang, ledang. Ledangan. Semua. Terus nanti.